Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 29 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yawbae pov hawzaq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Saqmeqlav sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Saqmeqlav-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Sawrluv gharduq nawr nuima maqsar-aer, aqmyan keuvni tor tor-aer jawr-eu ghae te. Irsaqleqlav mirkhanq khoertav sanqpaq maqpar bigeuf-eu gharduq, aqyawf-anr ngar byaerdzae ghaq-euq ma. Aerkhawf, nawr saqloq tsir uicuiv yur-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yorsaev laer myanr-eu tsawrhaq khoerghaq jawrgar nymq-mr ir-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, sanqpaq bigeuf-eu gharduq aqyawf-euq aqli tiq li-anr ngar tserdov ghaq-euq ma. Saqmeqlav aer-eu, Ngar teulof-aer aq jov-aer mrnya nmr. Garkawv khoer Sawrluv yagaq ngae, ngaq-anr saeflar taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawr mawrner mawrkhar zaq tiq mawr tsanr ghae-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer oe-euq ma laer aernaeq-awq. Nawr lawr-eu saer-eu jeq mrluf-eu jawrduq-anr, Yorsaev-anr kur-awq. Nawr aq jov-aer yajanr-eu garkawv nawq-anr ngar aernaeq ma. Ngaq nae nawq-anr maeqnaeq-eu ghaq-anr sanqpaq bigeuf-eu gharduq cir shaevdav naeq-awq. Saqmeqlav-aq, Sanqpaq Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer janr-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-euq mae. Khoergar jawr-eu meuq-euq aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq aqyawf jawrgar lar-awr, yawdzuq dzuq-eu lafkhoer, Shavma-or, yawlaeq aqgeu jeq pardov lar-euq mirnae, heugar oe te laer narhaq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Yawlaeq dovlar-euq mirnae oe-euq maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer oe-euq taef ma. Nawmaf-euq ghawrmawr shawr-awr, ngaq naeq-aer lar-awq. Yeqshaer hawr-eu aqyawf-euq aqli deuq khawf, ghawrmawr shawr-awr, lawrgar shaergar lar-eu gharduq aqyawf kur-euq mae. Aqyawfmaf larkeuv ngae, Yeqshaer-euq aqli Erlirbav-anr Saqmeqlav yamawr-awr, heugar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-eu heughaq-aq, aqdir aqmar aqyawf nae tserdov-euq ghaq ngeur-eu jeq nga laer aqyawf sharnoeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Aqyawf arganq argor muiq-awr, arghaer muiqgar taqhaw. Aqyawf-anr ngar tserdov-euq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq hawmawr-eu hawr-eu, ngar hawmawr-eu maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq-aq, lafnyir arghaer-anr taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, nuima-anr haw-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Myawq ghawqmya jeq anq-eu saiq saiqma tiq hmq-anr ngar naqler nar, tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr smrkhoeq nga laer hawmawr-awr, yawqghaq yawqghaq aqcawq-anr cawba-eu gharduq nuima khaqdui dui-eu tsawrhaq laer hawmawr-euq mae. Huiqdui dui-eu myawq anq-eu nymr-anr ngar zanqler-awr haw haw-aer jawr ngae, Cawq-or, nawq-euq myawq dawv anr-eu lawq-anr anr-eu mrmyawq tiqpav na deuq sheuqghaq guir paer tanr-euq maqdawv anr taq nga tawr laer aer-eu mae. Khoer-aq, mrmyawq khoeq-eu deuq zmq-eu tsawrganr tiqjeq mae. Ngaq nae zeur-euq mrmyawq yawhuiq mirnae pawqbaev-anr maqshar dawv nya gar tsawrhaq khoerghaq hawsiq ngae, ngaq-anr maqpar lavtsoeq ni bi ir laf-euq mae. Lawqliq naqduq-anr irkeuv ngae, zaqmiqzaq tiq ghaq ngaq-euq nirgha-eu uqkhov-anr, guirzaq-euq uqkhov naeq-aer hawbanq-awr, aqduimaf-euq mirkhanq-anr hawpir naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiq mir-a laer aerlaf-awr irghae-euq mae. Uqsoer myawq ghawqmya jeq anq-eu nymr nymrma-anr lof-eu khoerghaq hawr-eu, lawqliq naqduq-anr mawr-euq zaqmiqzaq heughaq ngaq-anr taeqlaw bawlaw-aer haw-awr, tiq ghaq tiqjeq-aer hawmawr-euq mae. Hawmawr-euq naeq-aer khar noeq-eu lof-aer, heulof nga, khoerlof nga laer aernya-euq mae. Irsaqleqlav sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq tser-eu laer Yeqshaer-euq aqli deuq-anr Saqmeqlav hawngae, yawbae pov hawzaq-eu gar ghoe-awr tser-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, aqyuif deuq tiq ghaq-anr-iq Miqyaer maqtser-aq, arganq argor muiq-awr, arghaer muiq gar taqhaw laer, Miqyaer-euq yawsanr Saqmeqlav-anr aer-eu mae. Sanqpaq-anr tiqpawf-iq maqdur-eu aqnyir nyir saq ghaq pyeuf-eu Daqbir-anr Miqyaer tserdov-euq mae. Miqyaer-euq myavnuiv-anr ghoe-awr tsawrhaq-anr hawnya ni, Miqyaer aqdui-anr cawba nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq hawmawr-eu lof-aer Miqyaer maqhawmawr-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Aqdui yawqnan navluf mawrluf-eu tsawrhaq-anr jan-eu myavnuiv nae hawmawr nya nar, khar oecaev-eu tsawrhaq deuq lafkhoer Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu aqlaf yamawr taef-a. Yawbae pov hawzaq-eu jeq-aq, laeq-ir nya mae. Tiqjawr jeq maqgaq haw jeq, tiqjawr jeq maqmawr haw jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myavlar luf, nargawr yawshuif deuq myavlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. jawr caer dzae ya dzae-awr daefluf-eu daefzir, Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kalizaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqkar-awr nae naeq yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawvluf byovjir khawf. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byan